e ciao a tutti ragazzi bentornati in questo nuovissimo video allora ora giocheremo a bruce lo scorso video l'ho fatto un po di tempo fa come si chiama gelindo che non mi lavo da parecchio ecco perché ce l'ho i'm a coming i'm a coming jeez louise i'm just gonna arrest you never too old to be a bit bold but what was this like time to blossom time time guarda ne volo questa in mezzo comunque guarda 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 Gli ammiglia! Non fa perché non mi asciugaci! Il piondo è sempre il riso! Gli ammiglia! Ehm? Aiuto! Aiuto! Lago, largo, largo! Non mi miseria! Gli ammiglia! Gli ammiglia! Gli ammiglia! Sì, no! Sì, te glielano quella che! Sì, scusate! Oh no! Bien! Ora, vado a Max! Ora Max! Sì, scusate! Sì! Sì! Sì, scusate! Sì, scusate! Sì! Vamo! Oh, che vincente! Primo! Ok, vai, che vincente! Oh, stiamo vincendo! Primo! Primo! Ok, vai, abbiamo vinto! Trago! Bellissimo! Grande vittoria! Ora, qualche mission Vincenzo partito con Brock No, vincenzo partito con Brock No, vincenzo partito con Brock No, vincenzo partito con Brock Causa cento... centomila Danni e un po' di Infravivenza solo Ok, però questo Prima non mi era pazza con le missioni Ora, che vincenzo partito con Brock For Pain and For Glory Ora, che vincenzo partito con Brock Tanti ho tanta vita Sono a livello 10 Ho scelto che rompe le scatole Ma che vincenzo partito con Brock E' un po' di E' un po' di E' un po' di Bravo! No, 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 no Non mi prendere il stampa Sono scappato Non mi prendere il mio testo Che si muro Brava Paola Mi ha killato Ok, ora io devo scappare ok, ok, ok ma di te ma di te ha vinto ma tanto per ma ma di te ora ovviamente vi faccio vedere il mio avvento èenti troppo bello la scuola buon ciumi mia mia Ogni O.K. O.K. Voi... ...dia e... ...forsi da un po'vnitrii ...dia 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 ora mi faccio un po' di spazio ho usato un po' di spazio che non mi ha fatto non mi ha fatto non mi ha fatto ora c'è un salto lungo che distrazione forse normal massimo così basta bene e ho visto un infibo e non lo so no non mi ha fatto non mi ha fatto non mi ha fatto non mi ha fatto allora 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 la mia prossima cosa sono le 100 allora mi sono d'accordo ovviamente che non potenziali a livello 3 e quindi diventa micidiale e la mia prossima cosa spero di trovare Leon perchè non lo so non lo so per provare leggerla io vorrei cambiare una skin per me c'ha quello lì dorato non lo so ma cosa ci fa 50 via è razzi è razzi è razzi bravo il mio club ora non è più tra le classiche locali è un milione mi accontento delle 200.000 coppie 38 e le 200.000 per il tutto steven è morto steven che sia ah no credo domani hai visto da un video con tutti i miei amici eh quanto vorrei hai visto un bellissimo aggiornamento di Halloween ah guarda non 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 AQUI! Fuorlo! easy dai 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 tuoi sui piedi 읏H! doro lo stavo installato sta bellissima 66 come il numero alto mi ha capito ora ci cambiamo il colore della scritta praticamente un po' chi ci sta con i corvi quella blu mi piace sì allora non so che vabbè siamo ancora il team dei corvi non messo con la mia crew è il corvi è il pappagnale guarda che ti ho visto eh perché non ti può portare da credito prendi prendi devi scappare devi scappare vabbè vabbè ok vabbè prezi vabbè ok vabbè ok Oh no! Oh no! Due a usci per un'altra cosa Super importante E comunque c'è un energetic Oh che succede! Ok, i branci sono facili da schienare Non è lo vedi! Mi è comparso la roba Mi è comparso la roba Mi è comparso l'improvviso Con la missione quanto mi dà? 250 Ce la faccio o ho pezzo del corvetto? Ce la faccio o ho pezzo del corvetto? Ce la faccio o ho pezzo del corvetto? Che cosa vado a dire? E' un'altra colette Un'altra colette No, no, basta colette Mi prego Si Sì Un'altra colette E' un'altra colette E' un'altra colette E' un'altra colette E' un'altra colette Oh mio dio lì c'è C'capa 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 E' un'altra colette Il diare E' un'altra colette Grazie a tutti.